Loron 30 fulan Agostu, tinan 1919, sai hanesan loron ida ne'ebé timoroan sira ho aten-brani deside futuru Timor-Leste. Juventude Rezisténsia Mariano Assanami Sabino hateten, iha tinan 20 resin liubá, povu Timor-Leste hamriik ho aten-brani fó votu hodi deside Timor-Leste nia libertasaun no independénsia. Tanba ne'e, loron 30 fulan Agostu hanesan loron ida ne'ebé determinante ba rezisténsia tomak no nu'udar mós loron demokrasia no direitu umanu Timor-Leste. Ohin ita selebra tan dala ida ba 24 anos ona. Ita iha nia luta ita dada to'o 24 anos. Ohin ita-nia, depois de 99 to'o mai agora mós 24 anos. Ita apresia, agradese, orgullu i onra tebes ba povu tomak ne'ebé ho determinasaun iha 99, situasaun ne'ebé ke difisil tebes, bainhira ami halo mobilizasaun ba ami bá fatin-fatin. Iha fatin hotu-hotu kuaze ke atakes iha, iha problema, maibé povu ida-ne'e brani duni. Ho aten-brani sira hamriik, bá tuur duni independénsia ida-ne'e. Mai hotu-hotu ita tenke reforsa fila fali mehi povu nian. Barak maka la iha ona ita-nia leet, barak maka fila ona ba Nai Maromak. Maibé ita hotu ne'ebé ke sei moris tenke kontinua nafatin realiza sira-nia mehi. Ba joven sira, ba arte marsiais, arte rituais hotu-hotu, katak sira-nia determinasaun, sira-nia fó an, maka ohin ita bele goza ita-nia liberdade. Tan ne'e maka ita hotu tula iha nafatin ita-nia kabaas para atu halo estabilidade di'ak, garantia ba liberdade ba ema ida-idak, tanba ema ida-idak nia liberdade ne'e sosa ho maten, sosa ho ruin, ho raan ne'ebé. Nune'e mós, sidadaun Nini Guterres hato'o saida mak nia sente iha altura ne'ebá, bainhira partisipa iha referendu. Iha tempu ne'ebá, iha dia 30 de agosto, momentu ne'ebá ami antusias tebes hakarak atu tuir votasaun referendum ninian tanba ho objetivu katak, ho esperansa boot ida katak ita atu ukun rasik an. Iha momentu ne'ebá, ami, ha'u, ami família lakon ami-nia alin ida dia 26 de agosto, bá para tiru iha Kuluhun. Iha momentu ne'ebá sente triste tanba lakon ami-nia alin. Maibé, ho lakon alin ida-ne'e ami mós antusias hakarak atu bá tuir votasaun hodi nune'e bele determina Timor ninian futuru, Timor ninian bele ukun rasik an. Ida-ne'e mak ami hakarak. Momentu ne'ebá ho ta'uk, ho ta'uk maibé brani nafatin husi sorin-sorin milísia bele barak maibé ho aten-brani ho ne'e hakarak, semangat, hakarak atu bá tuir votasaun referendum ninian iha fatin votasaun. Ba iha momentu ami bá forma atu tuir votasaun, husi sorin-sorin milísia barak, milísia barak. Maibé ami ho tekad, tekad ida katak ami tenke bá tuir votasaun tanba ami-nia votus ne'e importante tebes atu determina Timor ninian, di Timor ninian ukun an. Tanba ne'e ami brani tenke bá duni. Rezultadu husi konsulta populár iha loron 30 fulan Agostu tinan 1999 hatudu, besik pursentu 80 husi votante rejistadu mak hili ukun rasik an. Emerenciana Martins, Agostinho da Costa, GMN.